Duŋ Jɔŋley min te kɔn rɛy county dee kɛl ni Akobo. Ɛ wee kä Greater Akobo. Ti te luac ɛmɔ ti lar kɛ cuɔ̱ŋdɛ wanɛ kɛn cɔpdɛ rɛy wec in guamɛ kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Kuɔth in gɔ̱a̱r rɔ. Ni luthä lar jɛ my chairman, Pastor William Deluol Kɛt. Kɛn bo̱o̱th diaal tin bee, ɛ te ko̱t ni Kuoth mɔ kɛn issues. Tëë gɛk kädɛ kɛ lat program nɛmɛ. Te kuäär duël Kuɔth cabinet tëë gɛk kädɛ kɛ lat program nɛmɛ. Te kuäär duël Kuɔth Presbyterian Church of Ethiopia. Tëë gɛk kädɛ wanɛ mɛ kɛ lat program nɛmɛ. Te kuäär Evangelical Covenant Church. Matthew Jɔk mi la gat dhɔaar ɛmɛ tëë gɛk kädɛ wanɛ mɔ. Te Church of the Nazarene, DS Peter Chuol Ga̱a̱c, tëë gɛk kädɛ wanɛ mɔ. Te kuäär duël Kuɔth Confession Lutheran Church, jan thi̱n wanɛ mɔ David Ga̱a̱c Dɛŋ, gat dhɔaar ɛmɛ, tëë gɛk kädɛ wanɛ mɔ. Kɛ duël Kuɔth ɔ ti, ci bo̱o̱thkiɛn tin di̱t tin ka̱pä kɛ, cikɛ ben rɛy program nɛmɛ. Mani bo̱o̱th, dämandan Isaac Fulwell. Bo̱o̱th rɛy denomination na, kɛ ministry dɛ mi jadid mi pay tok. Jan thi̱n wanɛ mɛ. Mani bo̱o̱th diaal tin kɔ̱kiɛn, kɛ dɔ̱ŋ kan ci ran mention tɔ. Cakɛ ben kɛ jɛn kui̱ program nɛmɛ, kɛ ɣöö bakɔ conference bakɔ nööŋ, rɛy wec, kä wala Jɔŋley, kä county Akobo. Ci lɔcda tɛth kɛ ɣöö ci gat in te ro̱o̱l lɔɔkä min di̱i̱t. Cikɛ ben wanɛ. Ci nɛy kɛ bä jek rɛy program nɛmɛ ci lɔcda tɛth. Te lɔcdɛ kɛ kumɛ da̱k Gambɛla, cɛ Inspector Commander, Peter Riek Lar. Jɛn, ɛ wut mi ci Kuoth ɛ poth kɛ mëëdan ci nɛy kɔn wä kä Mathiaŋ. Jiɛn naath kɛ ciökiɛn kam thua̱c kɛnɛ yɔm in ŋäc yɛn ɛn James Gatdet ɛmɛ. Cɛ moc rɔɔdɛ kɛ Island kɛnɛ ŋuɛ̈tni diaal. Cukɛ tɛth piny jäl ni̱n kɛ kɛ ja̱l wäkɛ cop cɔtdɛ kä Mathiaŋ. Tha̱a̱ŋ nath cɛ ciökiɛn ci rɔ päl mi rɛɛt kɛ jɔɔ. Ni raar gua̱a̱mɛ cɛ lar ɛ ciokä. Kɛ ɣöö kɛ kɛn dhɔl in kɔn in pi̱th kä Gambɛla. Kɛ ɣöö bi na wä, kä Mathiaŋ, cu nɛy ti cop kɛ ki̱n wä rɛw, cukɛ jiɛn rɛy dho̱r diaal, cukɛ cop kä Mathiaŋ kɛ jɛn cäŋ ëëdan. Ram ëëdan ɛ naŋkɛ, ɛ jɛn, Peter Riek Lɔr. Cäŋ ɛ cä nɛn wi̱i̱ luɔl ci yöl, kä Matar, ni ɣöö jɛ ram mi ca jiök bɔ bi ti̱i̱m bi ɛ naŋ, cä jiök ci rɔɔdu nyɔk, kɛ wä kä distance. Ɛ Kuoth ɛ ku kami ɛ la latdu. Hallelujah. Ɣän bä ci lɔcdä tɛth, kɛ bo̱o̱th kɔn ti ci program mɛ honoré. General James Wutɔŋ Liɛ. Ci lɔcdä tɛth kɛ cɛ nɛn jɛn cɛ nyumara. Cɛ kuɛn gua̱a̱ wä nɛyɔ. Gua̱a̱ thiek ni. Ci lɔcdä tɛth, General kɛ ci nɛn. Dɔ̱ŋ mi nal ji̱ kɛ gɔaa. Ci lɔcdä tɛth kɛ acting commissioner. Kɛ ta̱a̱ cɛ mual yath piny pan. Kɛ ɣöö bɛ peace mɛ bɛ welcome kä Akobo. Nɛmɛ, ɛ lat mi bumä ɣöö nɛnɛ bi bo̱o̱th bikɛ rɔ̱diɛn luɔc piny kɛ ba Kuoth palä kɛn. Ca jek kä nɛy ti ŋuan. Duundɛ ɣöö, Kuoth ɛmɔ jɛ la nööŋ raan ɔ kä jɛ luɔc raan jɔk ɔ. Ram mi nööŋ raan kä bi raan luɔc jɔk. Ram mi diɛw ɛn jɛ ram mi diɛw pal. Ɔ gua̱a̱th kɛn ji̱n luɔc jɔk biɛ jiö lɔc tɛth kɛ ci nööŋ. Kualɛ diaal ti lat kɛ jɛ. An thil ruac Kuɔth mi di̱i̱t mi la dee wal. Go̱r ɔ bi mi tɔt bä brief kä program ŋuɛ̈ni. Kä bä lat bo̱o̱th luaak Kuɔth. Bo̱o̱th duel Kuɔth tin te kä Akobo, ɛ te dun nɛɛn ni kä Presbyterian man denomination tin kɔ̱kiɛn. Jɛ te dun nɛɛn. Gɔaa lɔŋ ka te dun lath piny. Ɛn cä ben kä Akobo kä Cä ben kä rɛw. Cä ben kä rɛw kiɛ cä ben kä diɔ̱k. Mi ban diɔ̱k diɛn nɛmɛ kä dɔ̱ŋ ba jɛn. Cä program cä lat nɛy ti tɔt. Min go̱o̱r ɔ bä program bä mi tɔt bä lat thi̱n cɛn bi ja̱a̱ny. Ɛ luɔt program mi ŋuɛ̈tni kɛnɛ ja̱l bo̱o̱th ni kɛɛl kɛ program ŋuɛ̈tni. Täämɛ ŋuɛ̈tni cuc kɛn gua̱thni diaal kɛ ɣöö nɛnɛ ci bo̱o̱th ci kɛn jäl kɛɛl kɛ kɛ. Mi lat ɛ example kɛɛl, bo̱o̱th tin te ka Akobo ɛn täämɛ ti ruac thokdanɛ program mi mam mam ŋä kɛ kɛn diaal. Kɛn bo̱o̱th tin pastor i̱ ɛ mam mam kä kɛ kɛn diaal. Gua̱th problem ɛ bä luk inɛ. Ta̱a̱ rikä tëëkɛ ŋuɛ̈tni. Ta̱a̱ rikä tëëkɛ bo̱o̱th. Thil a pastor i̱. Kɛ ŋuɛ̈tni ci kɛn information mi pul mi bi kɛn lar bo̱o̱th ɛn ɣöö nɛmɛ bia lat ala yɛn. La dakɛ la kɛn lat ɛ go̱o̱r bi kɛn lat. Ɛ la kɛn cɔal kɛ ŋuɛ̈tni. Bo̱o̱th bä bikɛ tekɛ low opinion kɛ ɣöö guic kɛnɛ i̱ lat dholi ti tiɛni. An dämɛ cikɛ ben ɛn dämɛ. Kä nɛn dun kɛ jɛ yɛn gat Akobo cärɛ mi kɛ dholi tiɛni. Yɛn bo̱o̱th thiecä ni jɛ. Cärɛ mi kɛ dholi tiɛni. Ani cia general nɛn kɔriɛn. Ani cia kɔn president ni duëli Kuoth diaal cia nɛy nɛn kɔriɛn. So kɔn diaal kɔn bo̱o̱th tɛn wanɛ mɛ ti lak nɛy pastor kɔn diaal. Kɛn bo̱o̱th ni cɛ cɔl. Kɛ moderators kɛn diaal. Mɛ lon ɔ, kɛn ŋuɛ̈ni tiri kɛn diaal kɛ master degree ni kɛn i̱ tekɛ lät di̱t kɛ kumɛ lät kɛ munazama ni kɛn i̱ tekɛ appointment ni kɛ kumɛ. Kɛn i̱ ti PhD ni bɔ. Nɛ tɔ ci kɛn kui̱. Okay, mɛni anɛ ŋuɛ̈ni diaal ti nyuur kor acting commissioner. Guɛy jɛ kɛ ŋuɛ̈ni kɛn diaal. So dak ni dirɛ diɛn ti lɛ dee kumɛ. Kä kɛ ri̱c ni kiɛn dhɔrɔ. Kä mi ci ŋuɛ̈ni cop kä wä ba lat ɛmɛ lat mi tëëkɛ ŋuɛ̈ni ti ciɛ lar ɛ kui̱ ca ŋak gɔɔ nɛy tin ci appointment kumɛ jek. Bi nɛy kui̱ in dɔ̱diɛn ŋak kɛ ruac Kuɔth nɛy tɔ̱ dee kɔn kɛ guɔ̱ɔ̱r. Te kɔn kɛ riɛk kɛl. Kɔn la kɔn ɛ luk ni min kä ni tuɔɔk päl kɔn min ci tuɔɔk ɛn täm. Min luk kɔn kɔn bo̱o̱th min ci tekɛ kɔn kɔn ŋuɛ̈ni ɛ ɣöö ŋuɛ̈ni bikɛ na dhɔl. Ŋuɛ̈ni bikɛ na dhɔl. Mi wäkɛ ruac nhiam nath ŋuɛ̈ni bikɛ kuäär nath ka̱n. Kɛ duɔ̱r ɛmɛ gɔaa nyi̱i̱ni ɛ ŋuɛ̈t mi wee wee dhɔl ɛ ji̱ yɔ̱ɔ̱tdɛ. Mi wee wä riŋ bɛ riŋ. Ma wä rɔɔdɛ pal piny bɛ rɔ pal piny. Kɔn mi ca kɔn rɔɔdan ben duecä rɛy kal Kuɔth dee canɛ kɛ nööŋ rɛy kukɛ lɛ ben nyuɔn ni kɔn dua̱cnɛ kɛ. Riɛkdan tëëkɛ nɛy in te raar ci riɛkdan tëëkɛ nɛy in kɔn ba na ben nyuɔn rɛy luaak Kuɔth. Ni mi jam thi̱n cia luk ni baŋ. Duundɛ ɣöö nɛnɛ wuni a lɛl a kɔn ɛ tuɔɔk. Cuanɛ nyieny nath päl. Ŋuɛ̈tdä ca thik ni jɛ kä wuɔ̱tdɛ thaar. Ŋuɛ̈t la go̱o̱r ni wuɔ̱tdɛ ɔ bëë ɔ. Wuɔ̱tdɛ ji̱ duɔth jɔk kiɛ jɛ la ŋuɛ̈tdɛ naŋ thi̱n ɔ i̱ ba yi̱k. Ɣän i̱ jɛn ga̱rɛ. Cäŋ ni ɛ li̱i̱rɛ dan ɣän i̱ tëë mi la gɛɛrɛ. La lɔ ɣööth kiɛɛr bikɛ nööŋ ni wuɔ̱t mi dɔ̱ŋ. Bi lɔ ɣööth kiɛɛr bikɛ nööŋ ni wuɔ̱t mi dɔ̱ŋ. Ŋuɛ̈t. Thilɛ nyaŋ lɛni ti dee jiökni kɛ wuɔ̱t dee tekɛ puɔt cɔt kiɛɛr i̱ luɔc ni thi̱n. Derɛ ben kiɛ cɛ dee ben. Cɛ dee ben. Ŋuɛ̈t dee la go̱o̱ri ni min te nhiam. Duundɛ ɣöö nɛnɛ mi ji̱ ram mi ŋäc yɛn ɣöö nɛnɛ ci tekɛ ŋuɛ̈tni. Jakni kɛ kä wä nhiam. Ku kɛlɛ ruɔl. Lam ni ka ruɔl kä direction. Ɛ ciɛ jɛn. Cuarɛ wuɔ̱nɛ. Cuarɛ wuɔ̱nɛ. Cuarɛ wuɔ̱nɛ, ɣɔw la jal lat kɛnɛ, ɣɔw la jal lat kɛnɛ. Bikɛ kulɛ guɔ̱ɔ̱r, bi ŋuɛ̈tni, bikɛ kulɛ wä wä. That was the reason mi jäl ni kɛl kɛ ŋuɛ̈tni täm. Hallelujah. Adamɛ cikɛ ben Akobo mɛ, bɛ te thilɛ mal Akobo i̱ kɛ ɣöö kɛ dholi. Okay. Ŋuɛ̈tni te ruac, te lat kɛ ruac Kuɔth pan. Gatdun tɔt i̱ cɔal i̱ John Dɛŋ. John Dɛŋ la ruac Kuɔth pan kɛ run waŋ. Mɛn ɛn yɛn ɛn ɛ dɔ̱ŋ dee dham pastor dee kɛ leny kɛ ɣöö dee hizb dee community mi di̱t mi cɛ dee address bɛ nööŋ kä kɛl. Te pastor dee leny. Thok din garɛ. Ɔ lar yɛn ɣöö ca liŋ. Kɛ ɣöö muc kɛ gööl. Cɛ jɔɔc ni ɛn pan gua̱ni. Kɔ ba thuɔ̱k ba la. All right? Wuni ŋuɛt ca cuɔ̱ŋ ni jɛ piny. La ja nyuɔ̱th kɛ min bɛ wä thi̱n nhiam. Kualɛ wi̱i̱ a lo̱k ni ɣöö ŋuɛt mi la nyieth. Mi cɛ wä wä nyieth ɛ biɛ ric, biɛ jiök wä rinɛ, biɛ jiök wä rinɛ. Mi cɛ wä lo̱k ŋui̱, Baibol cɛ lar i̱ ba nam wä yɛ ka̱r da̱ŋ diɔ̱k. Mi cɛ raan luek, mi cɛ raan duer, biɛ luek. Mi cɛ lo̱k, biɛ lo̱k nɛ diɔ̱k. Mi cɛ lo̱k, biɛ ciöl buɔ̱n Kuɔth ba luek. Mi cɛ lo̱k, a luɔ̱kɛ. Mi cɛ nyan, palä jɛ cɛ juɔ̱r. Nɔmɔ, lat ɛ Yecu puɔ̱nydɛ, ɛ ciɛ lɛ lat jaak. Ka̱a̱th ɛ tɔ̱ kɛn ba ŋuɛ̈tni guɔ̱ɔ̱r ɛ kɛt. Cuanɛ lo̱ŋ ni ɣöö i̱ program ŋuɛ̈tni. I̱ program ŋuɛ̈tni. Okay, a köp ɛmɛ cia ril ɛn tämɛ yɛn di̱t ti ciɛ yɛr kɛn ŋuɛ̈tni. Mi tëë mi lɛn kɛ nööŋ gua̱a̱th kɛl ɛ nhɔk kɛnɛ wä kɛ thi̱n ŋu canɛ rɔ päl tuɔɔr i̱ kɛn ŋu canɛ lo̱ŋ ni kɛ rial dee kɛn ɔ. Tɛm ji̱ nɛ ŋa̱c kä buny kiɛ kɛ jur wec muɔ̱ɔ̱n kɔ̱kiɛn. Gat mi tɔt. La jakä kapä mi duŋ di̱i̱t mi cɛ wä ɣääc ba palɛ. Bi raan tetdɛ kulɛ wä la thaarɛ ni kuec luäk. Go beth, go beth kɛ thok buny. Go beth, go beth, go beth. Kat kulɛ te tuel tuel ciɛ luäŋ ɛ jɛ kä tëk mi ca wä luäk ɛ piny wi̱ni mi. But ba pal nhial ɛnɛ mɛ bɛ kulɛ lät ciɛ lät ɛ jɛ. Kän yɛn ɛ. But kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ŋi̱i̱c kɔn gaat kɛ dɔɔr. Kɛ ɣöö mi ci gat wä käp ku bay ɛ pulɛ pulɛ yi̱ tiath. Wi̱i̱ guic ni tiath dee ci guic ni ɣöö gat go̱o̱r ni la. Ɛ nɔmɔ jɛn gua̱r i̱ käda. Bi gaat bik lu cieŋ la ti pa̱w pa̱w. Ci kɛn duɔ̱ɔ̱r ci kɛn lɛl la. La gaat kɔn rɔ yɛn wi̱i̱ a jiɛc ɛ cikit. So te kɔn ŋi̱i̱c gan mi jiääk. Tha̱a̱ŋdɛ. Ba tha̱a̱ŋdɛ te kɔn ŋi̱i̱c gan ti kɔn. Kɛ ŋuak diaal cakɛ bi bap kɛ kɛn. Duni ɣöö ŋuak diaal ci kɛn gɔw kɛ. Ŋuɛ̈ni, ti̱ti̱ tekɛ kɔ̱th ti ŋuan. Mi ji̱n gui̱cni ɣöö kɔ̱th ŋuɛ̈ni. Di yi big picture mi di̱i̱t mi ci ben, mi ci mi cɛ ben kä Akobo mɛ. Di yɛ ŋa̱r ŋa̱r kɛ kɔth mi duŋ ti. Kɛ kɔl a kɔn mi di̱i̱t yɛr kɛ kɔth tiɛn. Mi guic kɔn wä nɛnɛ ŋuɛ̈ni ka na inform cäŋɛ dan. Cɛ kɛn tämɛ, kɛ ɣöö ɛn Maktab Nuer Christian Missionary Work ci active kɛɛl kɛ ŋuɛ̈ni cɛ ji̱ Presbyterian cɛ kɛ jak yiëë yiëë jɛ tämɛ kɛ nyuur nyuur kɛnɛ na. Kɔn bo̱o̱th diaal ɛ ti ca nɛy lath kä center kä ca nɛy lath kä mission nyuur nɛy thi̱n. Kä thilɛ kɛ information kɛ duɔ̱ɔ̱p nan in dee ka̱m kɛ in dee kɛn wä lät ŋuak. Tämɛ kuk a yiëë yiëë kɛ nyuura. No̱o̱ŋ ɛ ɣöö nɛnɛ kuäär Nuer Christian Missionary Work ciɛ, thilɛ information mi pul kɛnɛ responsibility mi ca kamɛ ɛ youth wecɛ mɛ. So youth jiäk kɛn kä kɔn bä jiäkni. Duundɛ ɣöö gua̱a̱th mi kɔn kulɛ mat jɛnɛn. Ŋuɛ̈ni mi ci kɛn ŋa̱c ci kɛn mɛ, mi kɔn ŋa̱c ci kɛn mɛŋni mi gɔaa. Cuanɛ yär ni jɛ kɛ kuɛ̈diɛn. Duundɛ ɣöö rial ni kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn bikɛ wä thi̱n, bikɛ wä nhiam ɛ gɔaa. Ɛn mëë cɛ bä raar program. Wä di̱t cɔl mɛ yut lɛp. Mëë cɛ ku jiääk 2002, 2007, kɛ 7 cuɛ ku bä riɛr ɛlɔ̱ŋ cu nɛy pal ka̱m raar kɛ wäär. Ɛ dee wä kä morning devotion ni bakä bi nɛy fasting lɛ ka̱m raar bi nɛy niɛn pal. Ŋäc yɛn ɛ min kulɛ gɔaa kɛ ɣöö nɛnɛ ŋuan na. Kä kulɛ gɔaa kä Kuoth kɛ ɣöö nɛnɛ cɛ duɔ̱ɔ̱p bɛ duɔ̱ɔ̱p connect jɛ cɛ jak kui̱ci. And then pal nɛy kɛ ɣöö nɛnɛ gaat la yuɔr kɛ piny kɛ pɛy thɔli tɔ. Lëër ɛ di̱i̱t ɛmɛ rik reality ciɛ ŋɔk ti la nyieeny Kuoth luäk nɛy. No̱o̱ŋni nhial malädu. Then mëë ci nɛy niɛn ɛ pal, nɛy niɛn ɛ pal. Kɛ ɣöö kɔn bo̱o̱th ŋäcɛ jɛ ci nɛy bi mëë ben kä mat kɛl. Ram kɛl ɛ wäcɛ tim ɔ bi bo̱o̱th in dɔ̱diɛn ɛ bɛ sabotage. Kɛ ɣöö kɔn bo̱o̱th riɛkda tëë kɛ ɣöö ɛŋu tuɔɔk ɛ ŋakɔ. Diɛ wee jɛ riɛkdun bä. According to kui̱da, kä diɛ wee jɛ bä jɛn kui̱dun bä. Kɛ ɣöö riɛkdan ɛ ɣöö ɛŋu lätdɛ ŋakɔ, ŋu ba lar lätdɛ ŋakɔ. Jɛn gua̱r ikädan kä ɣöö thilɛ mi dee pɛn nhial. Mi ci wä päl kɛ rɛy ran. Nɛ yi Kuoth ɛ guic ɛ ɣöö nɛnɛ kɔn bo̱o̱th cakɔ rɔ bi luäŋ. Cakɔ rɔ bi luäŋ. And then cuɛ James Gatdet cuɛ wä jiɛc. La tin rɛy pal nɔmɔ bä. Cuɛ wä jiɛc. Cuɛ jiɛc, cuɛ wä naŋ, cuɛ wä ka̱m ŋuɛ̈tni. Cuɛ ŋuɛ̈tni wä jiök i̱ dee kɔn pal kɛ thiaŋ. Dee kɔn pal kɛ thiaŋ mëë ci kɛn a ɣɔn kɛ kɔr juɔ̱ŋ da̱ŋ ŋuan. Cuɛ rɔɔd rep. And then kɔn ji̱ Christian Temple pal cäŋ ɛmɔ. Tëë thi̱n kɛnɛ ni mëë yiɛn ni luak kɔ piny. Cäŋ ɛ ci program ɛmɔ mëë cɛ bä raar kä go̱o̱r kɛ wä nɛnɛ bɛ ŋuɛn diaal jek. And then cu kɛn ɛ thiec. Jɛn ɛn James Nyuɔr cu kɛn ɛ thiec program mi dee yɛn ɛ däk. Dee yɛn ɛ kap cuɔ̱ŋ dee na ben pal kɛ thiaŋ kɛn diaal. Ɛn guamɛ yi Kuoth ɛ ku thuŋ nööŋ la. Ala vice chairman. Vice chairman ɛ jiɛn cɛ wä kä Jubɛ ci program cɛ lɔ bä raar. Ca wä nɛnɛ program ɛmɛ ci James ben ci kɛn tha̱a̱ŋ mɛni ci kɛn wä kä Makanyecu ci kɛn wä program. Dee gaat Nuɔ̱ɔ̱r diaal dee kɛ luɔt kä mi kɛn ben kɛ duɔ̱ɔ̱p Nuɔ̱ɔ̱r Christian Mission Network ci gaat diaal ɛ bi liŋ. Ci nɛy bi luäk. An ci Kuoth dee jiök ni guamɔ wä nɛnɛ cuɛ päl duɔ̱p. Cua tha̱a̱ny te chairman jɔɔr. Kuɔmɛ lät imɛ dee ani ci lät köpɛ ani ci kɛ bi liɛpɛ. Cua tha̱a̱ny ɛ te chairman ɛ te jɔɔr. Cɛ wä a lɛt. Ni mɛ jɛ tha̱a̱ny. Cu chairman cuɛ cop. Cu mi la tuɔɔk kä bo̱o̱th cuɛ tuɔɔk. Lundɛ ɣöö cu bo̱o̱th ɛ käp duel Kuɔth kä Makanyecu. Kɛnɛ kuäär in di̱i̱t kä mëë cä lat mi thil wä kɛ jɛ cuk wä tundur. Cu kɛn wä kɛ wä da̱k kɛ program. Nɛn cua jɔk mɛ jɔk kɛ dan ɛ ci dɔk kɛ ɣä. Cua bä ruɔl jɔɔdɛ cä wä ca däk. Cu nɛ cu wä tet. Aŋuam cu ŋuɛn yɛl wä yi̱i̱. Ey program dan ca däl däk. Cu nɛy lɛy thi̱n. Cu nɛy lɛy thi̱n. Amɛ cɛ ŋɔaŋ ci na cop kä wali. Mëë ci na cop kä wali. Tëëkɛ politician ti ca juɔc kä politic. Ti ca käm raar kuäärikiɛn. Kä cäŋ kä dɔ̱ŋ jiäkɛn ciɛn jiäk. Ci rot in rɔl kä program ŋuɛ̈ni. Nɛy dɔ̱ŋ lo̱k kɛ kumɛ. A wa tëëkɛ mo̱o̱k kɛnɛ go̱o̱r. Ca gɛm nɔ wec jiök ɣöö nɛnɛ. Tëëkɛ thiath mi a lat kɛ ni nɛy tɔ̱ bikɛ kum bi kɛn yam. A wä kä ŋa? A politician ca kɛ li̱th, ca kɛ li̱th, ca ciötdɛ jek, ca ciötdɛ mat. Ram mi kukɛ lɛ gaŋ ɛ Simon. Governor a dhol bärɛ. Mani mɛ ci dhol bärɛ wä mi te Simon thi̱n bä luɔt kɔm thiec gɔaa. Cɛ gɔ̱r. Cä jiök i̱ program mɔ ɛ duŋ palä. Gua̱th i̱ ci ŋuɛ̈tni ku thuɔ̱k kɛ cäŋ Kuɔth. Ɛ tla time min ku kɛn wi̱i̱ ala la kɛn wi̱i̱ ama tha̱a̱ŋni. Ɛ kɛn i̱ cuanɛ lɛ wä thuk kä thuk mi. Luɔ̱ny ɛ palä. Ɔp riŋ ni kiɛn i̱ kɛn kɛ thok kɛ rur waŋ rɛy lueeni mi luk bo̱o̱th i̱ wen ɛnɛ dɔ̱ŋ i̱ bi ɔp riŋ ni i̱ bikɛ wä wä ɔp riŋ te wa dɔ̱ŋ kua kɛl ɔp i̱ woni ɔp riŋ ni ruɔ̱n waŋ ca kɛ thok. Tëëkɛ pal mi la la luɔc kɛ thi̱n kɛ thiaŋ. Ca wee cɛ wä kɛ nɛy di ti wä ka̱n ta̱a̱n diɛn dee kɛ wä muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ jɛ kä hotel. Ŋu bakɛ pɛl lak kɛ jɔ̱ŋ ni mi extra time. An mëë nɛy lat cɛ jɛ politician ti nɛn tɔ̱ ni ŋa̱t kɛ cuɛ diw tëëkɛ thiath mi bi kɛn ni nööŋ. Cäŋɛ dan ci kɛn bä ŋa̱c wä nɛnɛ luɔt nɛy ni jɛ. Then cikɛ ben kɛn bä lar ci nɛy member ni a walɛ. Hallelujah. Ci program mɛ luɔt wä cɛ cok wa. Ɛn mi dee lar yɛn both. Wuni kɛn ni te kɔn dee ca lat guamɛ. Cäŋɛ yi Kolombo ni cäŋɛ cikɛ liaw. Ŋuɛni ma ku baŋ til ben wä kä ji̱ Nazareth mɔ bakɛ moc ji̱ certificate. Kɛ wä nɛnɛ cikɛ district ci kɛn ben ŋun. Ɣän mɛ yɔt mɛ dan kɛ ŋuɛni ca wä mɛ naŋ Simon kä raar ɔ naŋ ni kɛ luaadɛ. Aman cɛ wä luak ɛ ta̱thi̱n cuarɛ mɛ. But mɛkɛ luak rɛy lueeni diaal ti kä Nuer Christian Mission Network ti bä rɔc kɛ kuäärɛ. Mëë cikɛ district kɛnɛ mɛk, cikɛ Nazareth mɛk kɛ ɣöö tëë däär. Then cä yɔt directly kä DS, kä former DS Thomas Tut Makuac. Tëë kä Addis. Cɛ jiök mi ca nhɔk, mi ci kɛn lar nɔ, cä kɛ welcome. And then cuakɛ cu welcome. Mëëdan mi jɛn reality. Luɔt rɛy duël Kuɔth Makan Yecu tëëkɛ ɣɔl mi di̱i̱t, tëëkɛ ŋotdun ɣɔw Kuoth ma go̱o̱ri ɣɔw bɛ nɛy diaal bɛ kɛ cuany kɛ recognition ɔ bɛ kɛ cuany kɛ blessing. La ja ri̱w wee, la ja ri̱w wee. Mëë cɛ caŋ nööŋ rɛy palä da cɛ wä pen nɛy bi nɛy ka̱m raar kɔn cɛ ben ka̱m jiɛ ben gat dee cɛ pen kɛ wä ba la rɛy duël Kuɔth Makan Yecu. Cɛ ben ŋa la thilɛ dee cä ben thany. Ci nɛy rɔ ben nyɔk ɔ jiɛn ca wä ka̱m ji̱ Nazareni, ci Nazareni cɛ lɛ wä te baŋ a tɔ̱. Ani cia jäl la Kuoth duɔɔr jäl kɛ jɛ cia nɛn. Which is in wä nɛnɛ, ŋuak diaal cuk tɛr bi ka nyin kok kɛ Kuoth tëëk direction dee mi la jäl ŋuak kɛ jɛ. Ɣän jalɛ kɛɛl kɛ dhɔli. Jalɛ kɛɛl dhɔli. Min cä ben jek walɛ bɔ. Yɛn ci wec cɛ yɛ ga̱y. Wec köp ɛnɛ cɛ yɛ ga̱y. Kɛ yɛn mi cia thil ŋuɛn ti lät yɛn kɛ wec Kuɔth kɛ ci ŋuɛn in diaal ci jiɛn luak Kuɔth. Ani thok gaar pastor. Yɛ mi ki̱t kɛ ŋuɛn in a köp ɛn guamɛ thilɛ ŋuɛn in thilɛ ŋuɛn in wuni te ni nyier thi̱n. Te ni nyier thi̱n rɔ lɔɔkä ni in kɔn in cuŋ guamɛ dee a kɛ ŋuɛn in a köp. Cikɛ da̱kɛ. But mi tuɔk kam kä Jikäny, especially Jikäny tin cɔal i̱ Gaa-jiök. Kɛɛl kɛ Lɔw. Kɛn cikɛ pay tekɛ kɛ liak mi tɔt. Mi ci raan position mi tɔt jek pɛ yɛ wä cieŋ wä luak. Ɛ luak pɛ dhuk kɛ la wä ɛ duŋ nɛɛni ti simple people. Ma guic yɛn ɛmɛ däm ɛ cuŋ guam däm ɛ simple. Ɛ dɔm wä dhuk kɛ yɛ yɛn lɔ wä guam ɛ da simple person. Wani thil ram mi di̱t ni jɛn kɛ Kuoth. Thil ram mi leny Kuoth. Ba tan tekɛ cuɔ̱m mi jiääk, cuɔ̱m mi lar kɔnɛ i̱ ci kɔn luak Kuoth ko̱r. Ɛ nyuɔrɛ wä tɔŋ liɛŋ guamɛ tämɛ ti ram kui̱c ciötdɛ rɛy rolanä. Bat jɛn ɔn but ɛ nyuɔrɛ. Ɛ ɣöö di? Ɛ ɣöö jɛn i̱ di̱t ni Kuoth kä. Cɛ jɛn. Walɛ bä jɛn rɔɔdɛ jek lan i̱ ti di̱t kɛ ɣöö bi bɔk. Ɛ jɛn upside down. Mi ca turn up. Bi jɛn rɔl mi kɛ nyuur piny da. Ɛ yɛ wä nɛ wä rɛ yɛl kä. An ɛ jek do this. Ɛn ɛ wä. Nɔ wä ciɛ mi gɔaa. So nɔmɔ thilɛ mi dee jek thi̱n. Ɛn la̱tdä ni yɛ ɣöö ɛn gɔɔy program mɛn jɛn cia nɛn kä Akobo. Gat kiɛɛr ti nɛ kukɛ jiɛn rɛy wi̱i̱n tɔrɔ nɛ cäkɛ ku nɛn wi̱i̱ luɔl ciɛ yio̱o̱l. Ci Jɔ̱ɔ̱n Dɛŋ a lar pan ɛ wä nɛn ɛ ni wä la kap wä ni dam ni köör nɛ ca nööŋɛ. Ɛ dam ŋukɛ? Ɛ mut, la kap wä ni mut ni köör. Mut ɛ ca nööŋɛ. Ɛ mut malä gal ɛn ca kap mut ɛ puc. Kɛ ruac thuk ɛn ca kap mut ɛ puc. Bat ŋa̱c jɛ duŋ liŋ yɛn jɛ kɔn bek ɛ pi̱ kam ni gaat kun ti ci te rɛy pal in dämɛ ci ca ni liŋ thɔŋ. Kɔ yɛ lɔ luk yɛ ram mi dhɔl yɛ. Ci gat kɛl ku lar i̱ gua̱a̱m mi te thi̱n ci nɛy dual kɛ raan. Däk yɛ ram mi dhɔl yɛ. Bat wuni puɔt Kuoth yɛ. Ya liŋ riet mɛ däŋ. Thilɛ mi puɔt yɛ bat Kuoth puɔt yɛ. Ɛmɛ jɛ ben Kuoth ɛn dämɛ ɛn yɛn tin de nyuɔ̱ɔ̱r. Thilɛ mi puɔt Kuoth kä thilɛ mi ŋɛny kɛ Kuoth. Ɛ? Thilɛ mi ŋɛny kɛ Kuoth. Dee jɔk yɛn pastor i̱. Jalɛ kɛn kɛ dholi. Mani program kuɛ lɔ extend. Kuɛ lɔ extend. We are rolling. We are rolling to round. Pan guam mɛ ca cɔl Akobo cɛ gɔ. La wa a lar kɛ Greater Akobo. Tɛ gat mi la rit gek gat win min. A cɔl kɛ Greater Akobo. Tɛ ji̱ Akobo ti guic kɛn bɔ ca kɛ ba̱ny raar rɛydɛ. Thom mi cɔl jɛ Greater Akobo ɛn te Nyirol thi̱n, te Wuror te thi̱n. Okay. Gua̱th ɛ tɔ̱ cuɔpä thi̱n kɔn bä bakɛ cop personally kä denomination ni kɔ, ko ci denomination ni kɔ cikɛ cop thi̱n. Mani yɛn ji̱ kumɛ, ɛ jɛn program dholi nɛ. So la ba cuɔ̱ŋ kä kɛl mi te mi ci kɛn thiec. Kɔ bikɛ yɛ ŋa̱k nɛy ti luaar kɛ rɔɔdiɛn Kuoth. Bi jɛn kul lɔ kueer kɛ nɛy tin käni bɛ rɛy. Bikɛ ram kɛl wi̱i̱ a cuɔ̱ŋ kɛ bi käni nööŋ. Cäŋ ni ruany te ca lat kɛ rɛy ni naŋ rɛw diaal ti ni ti te raar wen tämɛ ɛn ti ci yɛn kɛ jek ti ci bɛ rɛy jɛn da̱a̱n. Ɛ? Te ni ti. Ɛmɛ ciak guic ɔn tämɛ cikɛ ni ra luäŋ ɛn kɛn ŋuɛ̈ni. An tämɛ cäŋ ci kɔn te thi̱n kɔn pastor luäŋ kɛ rɔ kɛ lɛ ruac kɔ. Ɛmɛ tuɔ̱p kɛn gua̱a̱m a pan diɛ wä jɛ mäni kɔn bä. Ci ram kɛl riɛk kɔn pastor i̱ wen ɛmɛ gal ɛ dholi ci tha̱a̱ŋ ni mɔ ba ku kam ni gɛr gɛr ruac Kuɔth. Kɔ bi kɛn lat mɛ guic yɛn ɛmɔ tekɛ göök. Göök ti lar kɛ jɛ ciɛ kɛ göök ni Elijah ciɛ göök ni ŋa ciɛ göök ni ŋa. Göök diaal tekɛ göök la ja lar kɛ direction in bi wä kɔn jɛ nɛn ka̱n thi̱n. Ka̱n thi̱n rɛydiɛn. Mi kɔn i̱ ci kɔn ruac bä ɛ latan. Aci. Mi lat ɛ cɛ lɛ ni jɛ yɛ. An kualɛ cuɔm ni nɛy kɔ̱kiɛn yiɛɛk kɛ ɣöö bi kɛn jal kɛɛl kɛ yɛ. An ɛ jɛ ni nɛy ti lät ruac kɛ la wi̱i̱ lua̱r i̱di kɛ. An dämɔ bä thuɔ̱k kä yɛ. Bä kulɛ wä kɛ public. Kui̱c ɛmɔ jal ni kɛɛl kɛ dholi. Dholi kɛn ciaŋ can ci nyɔk. Yɛn ji̱ Presbyterian wuni tiɛɛl a kun yɛn. Karɛ ni ni yɛn a lo̱k ɛ ram kɛl kärɔadɛ ni mi ca jiɛn kɛ yɛ. Kɛ ɣɔɔdun di̱i̱t ɛmɔ dhari ram kɛl kärɔa mi ci jiɛn ɛ jɛn ni yɛn a lo̱k ɔ ci ni mɛ kɛ denomination ni ba ram kɛl wä naŋ. A jɛn dee yɛn a lo̱k. An jɛ la mɛl ni dee lɛk, mɛl ni dee lɛk. Lo̱k yɛn ram kɛl ci jiɛn yɛn ci ma kɛn yɛ ci a jɛ la yɛn cam ma ki dee kɔn kɔn. Lo̱k yɛn ram kɛl ci jiɛn kɛ yɛ kä wä yɛn kɛ mi lɛ yɛn lueek nyin dit. Kɛ ɣöö wee mi ŋut ɛ mi thiɛŋɛ. Arɛ waŋ böl, waŋ böl. Waŋ böl mi pen i̱ jɛn da̱a̱r. Ɛ jɛn da̱a̱r a pen matɔ. Wä ni ji̱ Presbyterian kuɛ rɔ mat kɛ na. Ɛ? Hallelujah. Yɛn ŋuɛni Simon Wun. Ruac rɔ̱dun ɛ gɔaa kä Akööb ɛn gua̱a̱m. Mëë la kɔn a lätdi ba luec ci ni ciaŋ ɛ ɣöö te yɛn kɛ mistake ni ti ŋuan. So la yɛn bo̱o̱th la yɛn kɛ wiaa cui̱t jiäk bä gua̱a̱ny ci na wä thi̱n. Ci yɛn wä kɛɛl kɛ kɛ gɔaa. So ruac rɔ̱dun wec a la jiɛn kɛ bo̱o̱th kɛ kɛ. Wec a la lät kɛ bo̱o̱th kɛ kɛ. Ni mi rial jɛ kɛ gɔaa. Ɛ? Wut ɛmɛ, William Dɛm. A wut mi nhɔk moral bɛ jal kɛɛl kɛ yɛ. Ɣɔn bä kɔn a thia̱a̱k ɛ dee gɔaa. Nɛ a jɔw wanɛ ni tɛth lɔcda. Ci lɔcdä tɛth kɛ nɛ Kuɔth Martha Nyakim Thiaŋ, elder kɛ Christian Temple, tin ca dee bä riɛc, riey nhial. Nya gɔɔbɛ. Ko cia nyuur kɛ mal. Yɛn ɛ team jäl yɛn kɛɛl, Peter Wal, mɛn tha̱a̱ŋ nath, ɛ liak tekɛ Kuoth. Mal kɔn diaal ŋa̱c ci rɔ yal kä bi ruac Kuɔth liŋ, cä thuɔ̱k kä ti diaal ti. An cɛ rɔ bi lat köl a ba̱a̱ŋ wi̱i̱ mɛ bä rɔɔdä lat. Ɣɔw ji̱ keny ɣän i̱ ciaŋ ɣän i̱ gat nyieenkun in diaal. Ram ruac jiɛc bɛ wä ɣän gat nhial wanɛ mɛ. Mani William dee luɔl kɛt ɣän i̱ jiac wi̱n ɛn jiäkni kɛn mal lendɛ. Ni wanɛ mɛ. Kɔn diaal gat nyieenkun. Ɣän i̱ ŋäc yɛn. A yɛ lar kɛn. Thilɛ mi lo̱k näärɛ. Palɛ di na mi kɛnɛ duany ci guiɛŋ nan. Kɔn nɛy ti ta̱kɛ ti bi nɛy ciɛk kä näärɛ kɔ dee thɛk thia̱kɛ ti. Thilɛ mi lo̱k näärɛ. Kɔn kar duany ti ti ŋot jek nɛy rɔɔdan näärɛ kɛ yɛ ti. Bakɔ diɛɛr kɛ gua̱a̱mɛ. Kuoth ɛ dan ni ci Kuoth ɛ lat ce̱tni kɛ ɛn dɔliak ɛ liŋ yɛn ɛn dɔliak, dɔliak, ko̱r dɔliak. Ɛ buɔy mi tëër kɛ ni jɛ, ɛ ya wä yiɛɛr, ɛ ya ci wä yiɛɛr, ɛ ya wä yiɛɛr, ɛ ya ci wä yiɛɛr. Ciɛ dɔliak ɛ ya bul. Ciɛ mëë ca lar, ɛn dɔliak ɛ tëër kɛ bä, ŋot kɛ kɛ lëë kan i̱ yiɛɛr mani ɛn dämɛ. Ni jɛ dɔliak ni dämɛ anɛ. Ni mi yɛ Kuoth mi bek kä gua̱n jiäkni, kɛn a kuc jiɛn kɛ ciöt Kuan Jesus. Amen. Kɔ cɛ nap inyɔk Kuoth. Mi ca rial kɛ bia rɛk kɔ liŋ, ɛn bä la dee giɛŋ in tɔt. Cɛ dee giɛŋ, diɛw jɛ cɛ dee giɛŋ ŋuɔ̱t ni kɛn cɛ kɛ naŋ. Kɛ ɣän ca jiök i̱ ɛ 1 hour. Ɛ jɛn kiɛ ciɛ jɛn. Bä ta̱a̱ liŋ bä respect kɛ yɛn bä. Jɛn ɛ. Ɔ, cia dɔ̱diɛn lɔ piny gua̱a̱. Okay. Yɛrɛ mi minute kɛl run. That's fine. Bible Luk cök 13. Ɛ Baibol mi ciek ciek ɛlɔ̱ŋ. Bi rɔɔdu rialikä kɛ ɣöö ɣän catdä kɛ ram mi no̱o̱ŋ yaŋ kä go̱o̱n, ram mi no̱o̱ŋ yaŋ go̱o̱n, ram la riɛk da̱a̱ jek ɛ goalkeeper. Kɛ ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ ba yaŋ, dɔ̱ŋ ba kärɛc. Go̱o̱rɛ jɛ ɣöö nɛnɛ bɛ käp. So yɛn diaal kɛ yɛn goalkeeper i̱, ɣän ɛ no̱o̱ŋ yaŋni. Ɣän ɛ no̱o̱ŋ yaŋni. Rial rɔɔdu kä bɛ pɛn lɔcdu kiɛ cɛ pɛn lɔcdu. Rial lɔcdu kä käm bi käp ɛ. Ɛ Baibol mi ciek ciek. Ɣän go̱o̱rɛ ɣöö ba wecdan ba bless kɛ di̱i̱t ɛmɛ. Kuoth puɔth dɔɔr in ta̱a̱ rɛydɛ puɔth gua̱a̱th in cäŋ nɛ Kuoth thi̱n. Gambɛl. Gambɛl Stephen jɛn ɛn yɛn di Akobo. Gambɛl Stephen mi la yɛn di Gakɛt. So bɛ kɔn kɛ di nɛmɛ. A jɛn tekɛ cundi yɛl rɔ. So ɛn na wä bi Kuoth bɛ dɔɔr in ta̱a̱ rɛydɛ bɛ puɔth. Banɛ jɛ nyal kɔn diaal i̱ yɔ banɛ nyuur kɛ min in thak bä nyuur. Thil ruac Kuɔth di̱i̱t i̱ go̱o̱rä bä lat kɛ te diaal te bumbum te ca lat pan thil mi ci dɔ dhɔr mi ca bi lat. Mi bälɛ bä nyɔk lat walɛ thil mi rɔ̱diɛn ci dɔ dhɔr kɛ thil lɔw ti lɛn i̱ thiec i̱ ti commitment dun i̱ ŋu ca nɛn walɛ kɛ ci lɔw diaal ci ben walɛ. Ca ŋa̱c wä ci kɛn accept peace. Ci dɔ̱ŋ tin bä wä lat rɛy ŋuan ni dee bɔkiɛn.